No be Moses Bliss wife wey dey engage yesterday say she's the most decent girl in the whole of Ghana and Nigeria be this? Wey dey wear cloth wey no get hand, wey im breast dey touch man, see im back, I dey see everything, but she's decent. I tell una say wetin dey do yesterday na movie, they just dey script am for internet, una no gree believe me. Check am here. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Angry Ghanaian lady don expose Moses Bliss wife, which is the Ghanaian lady wey Moses just marry the other day. Dem bring the picture of his ex-boyfriend and how she take dey wear open back, short skirt. They say she dey wear open body before, and say na pretend na im she dey, because she see Moses Bliss, e don tey when she don dey watch Moses Bliss, don dey follow Moses. So she even plan, in fact, target Moses sef. Na im make she come dey behave like Holy Mary of God. What the? My people, I don tire. Like, seriously, like, seriously. So I go put this picture for here, make una dey see. Yeah, una see the small clip una see, make una see just now when I just play before I start to dey talk. Una listen to that one. So if you go Insta right now, everywhere dey hot. This picture dey go viral as dem dey call Moses say make Moses come see o. No be the girl wey una say nobody don ever see her back. She have always been like this, and no get boyfriend before. Na whatever, whatever. No be she be this one. And they say more video is coming. Even legit, this platform even write am there say there are a lot of videos dey where the girl for wear short skirt, the girl for dress like hot. She dress hot, yeah. Na the word wey they use be that one. Say the videos dey where she dress hot and she was doing like, she dey behave like every other normal girl. She dey hug men, she get boyfriend. So suddenly, they say never tey when she come dey live this lifestyle. So na im somebody come talk for there say maybe na the time when she don dey eye Moses Bliss for ground. So she know say Moses Bliss, every time dem dey pray for am, you are looking for a wife. Na im she take do. In fact, this whole thing is just complicated. Can we, like, we fit just rest for this matter? I'm just asking. Can we rest? Jesus Christ of Nazareth. So now, this lady now just dey drag this Moses Bliss wife, saying that na so she dey fall for men body. Una see this one when I bring up. Na so when the boyfriend give her flower, come hug the boyfriend tight, and da, da, da. And for there, I for say, ah, so no be only Nigeria people dey angry. And the Ghanaian people also dey angry. So according to the news, guys, the thing wey dey make these people dey vex, according to them, like the other Nigerian lady, they say because they dey paint the Moses Bliss wife to be saint, and which she is not. So that's the place right now. For me, even though say they paint her to be saint o, they paint her to be Mary o, e no concern me. Got nothing to do with me. Like, excuse me. Wetin concern me? If they come talk say na Holy Mary, Mother of God, and then congratulations. So e no suppose vex anybody o. I don't know if it's like me. E no vex me. No, anything that they talk about her, praising her. Me, I love her natural body, her natural hair. So I no know her before. Either you don first date this ex-boyfriend, I no know them before. But now, guys, this is really disrespectful. Let's come to reality right now. This thing wey una dey do now, e really dey disrespectful. She already don marry. So bringing out where she wear short skirt, where she dey do hot girl, where she for hug boyfriend and wear open back. She have not, like, no be like this she always be. She just pretend. She plan Moses Bliss. Even though say e plan am, e get who no dey even plan man. So maybe possible say e get man wey you dey like. Okay, you know wetin the man like, you go change to that pattern. It's okay. As far as na she mean no harm, for me, it's a guy. I see nothing wrong, to be honest here with you guys. I see nothing wrong with this whole thing right now. I no see anything wey e just wrong at all. Okay, if she fake am and then, but now she's not faking it. The hair wey she get for hair na her real hair. So she say she no dey put eyelashes. Okay, before, fine, you put eyelashes for here. Maybe that one na the time wey she really dey fix eyelashes. But now she decide to give these things away. I think say una be Christian. Now una tell us say when we become a born again, all things are passed away, everything become new. So I thought, I think say na so e be. So make we put her for her shoe right now. Say, okay, she was once out there. Yeah, she, you know, which she was not, I mean, e no even be seen because she be adult when she get boyfriend. So it's normal. I don't get it. Me, I'm not understand you, really. I no dey really understand this whole matter. The thing don dey pass my power. So for me, I beg, everybody need to rest. She date boy before. Okay, she hug boyfriend. And na hear the lady wey dey talk for that video wey I play. No be she be this, no be her back be this, madam. Yes, I beg. Ghanaian angry lady, Nigerians angry ladies, please make everybody just rest. Let them go. They don already marry. There is nothing anybody can actually do about it. That's one thing you supposed to know, or we all need to know. There is nothing. Either you even bring video of her doing something with someone else, everybody will also say is her past. Yes, it's her past. Okay, what's the need? Why we dey repent? If e no necessary or something, why are we repenting? Why we dey say, "Oh God, from today, oh, I repent from this thing. I used to wear short skirt, I no go even wear again. I used to do this, I don't want to do it again." And we will change and become new person. So let's assume this her own. Now let's make we also conclude. She's also a human being, guys. Make we conclude now say she also don repent and she become a new person. She pray, she do the, some people say the cry wey she dey cry na fake, but guys, I don't know. Like this video, share this video, drop your comment. I really wan know wetin you think. You think say wetin dem dey do this young lady, this Moses Bliss wife, so una think say e nice? She already don marry. Everything wey she do before, e don do. Why una go dey wallop picture of ex-boyfriend? According to that blogger just now, e say video even dey where she wear short skirt and all. And if e reach my hand, I go bring her come for una. But not that I'm supporting, like, discriminating or something, or say I dey quarrel say why she wear skirt before. No, it's her life. And besides, she be adult, excuse me. You know, and if she do am before and now she decide not to, and so what? I see nothing absolutely wrong with her dating a man before, and then I also see nothing wrong say she wear short skirt, she used to fix eyelashes, fix nails and all these things. Okay, on her wedding day, she decide not to do all these things. And for many videos wey she dey put out there, we see the naturality in her. Probably e don tey wey she do these things. Maybe at the age of maybe that kind 16, maybe 17 and 18, I think. Maybe na those age she actually take do these things, you know, wear those short skirts, fix long long eyelashes and all that, you know, which I no also see eyelashes fixing, makeup, I no see am as sin. I no see am like something you need to repent from. It's something of choice that you just say no to it, that you don't need it anymore. It's also something of choice that I don't want to retouch my hair anymore. I want to let it grow naturally. Many people actually, they do these things. Go to YouTube and see a lot of people wey dey get natural hair. A lot of people on YouTube as well, they no dey do makeup. They don't fix nails. They don't do nothing. And I still know some people on YouTube, na low cut that they carry. They no dey put colored, and they also no dey make up. So please let people be. Me, I don't know. Una wahala really. E too much. Wo, I don tire. Abeg, guys, make una like this video. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comment under this comment section below. Make this woman, make she enjoy her honeymoon. E don do. Ah, all the crush, crush, ah, e don do.